Oh, APHLC atum AB lapu alam abang ke lake ave pu ke arnisi si tarik 30 arnisi thekdaklo. Nelitum ketheklong ke J I Kathar pen Angtong atum arlo lapu-an kachinghon pu ke nelitum ke arnisi si thek ta ketheklong lang. Angtong tame J I Kathar aphan aman pi lapen J I Kathar ta Angtong aphan chinghon pu abang ke arnisi tarik 30 arnisi ta. Ahok, alangli sitame bang riso lang arta do-edelang apor hala Longwa kedam abang ke parjuji det pu alam abang ke Sar Arnong ta chethanlo he, aphi abang ke chethanlo. Lapen rat atum ta pu laso alam abang ke party pulo tangte isi arong dokok apotsi chingvai sar nangji. Laso alam hedi lasi constituency 26 atum ta laso alam ke pu Longwa kedam kemesenlo sitame laso Longwa keja ke, kedam mane alangli inutvet kedam bi Central Committee aphan parjuji det abang ke chokche chot pu alam abang 26 constituency atum ta pu. Laso alam pulo Angtong akai sitame laso alam chematha damlo, alangli ta chechinine je o rat atum pu apot ahok. Laso alam pusi J I Kathar sitame la-an arni kaningje ta ahok tema pu alam ke alangli chematha dam. Laso apotsi alangli ta pulo Longwa kedam abang ke lake chingvai sarsedet apot chokchedetlo apotsi neli ta chokchelo, lasi non kevangji abang ke Central Committee mate Sar J I Kathar kopima nangkapinkha lasi klempo pulo, Angtong akai atum ta laso arni pulo Longwa kedamlo, lasi ajahak constituency amokha abang ketangte dolang. Laso alam alangli ta pulo lasi, laso alam ke, laso akam abang ke patangdet nangji sar pu alangli pulo. Amatsi J I Kathar sitame laso alam abang chekroidun peme. Lasi non Longwa kedam thuji abang ke arnisi ta parailo lake. Tarik 6, tarik 6 labangso chiklo pen amatsi dampo, tarik 6 lake J I Kathar amat ta Angtong aphan sitame kachinghon pensi alam chekroidunlo lasi. Lake ajahak atum non opposition atum nangpudun J I Kathar ta remdetlo Angtong alongsi idunlo pu. Laso alam kali lake bang opposition nangdingdun tha bodi. Ajat ta lake nangpudunpo sita ahok alam abang ke, ahok thak arlo alam abang ke Angtong lapen J I Kathar atum ke chinghon binong pu abang ke arnisi ke lake thekdaklo lasi J I Kathar ba Central Committee pensi non adilo abang ke lake Longwa abang ke japonpo, constituency do-an sitame la abang ke pajut huipo, non tarik 6 pen chengsi uning hang an atum dunpo. Jasemet pini abang ta lapu helo, itum kachingrum ke lake kadokave arat atum aning karong susu kali, athak alam ke chinine chingvai sai nangnang asonsi kedamtang kadokave ta theklong mati di. Setame tarik 30 arni la J I Kathar pen Angtong Ingti atum kachepakeng ba latum chinghon-o pu alam karjulong kachini pen ajok pini laso abirta je ajahak atum mathalo APHLC ke AB pulo mati di. Chethak pun pun popon pusi monit atum kamathalo aning dip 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 lapuson. Sita lason alam kali, kachethakji alam asi le damdedet. AB alam asi le damdedet arnisi tarik 30 arni amatsi nelitum chini pemelo, J I Kathar lapen Angtong Ingti atum alanglitum khei aphan chinghon peme, alanglitum khei a-sentiment keche aso aphan amen ingthan nangji pu along alanglitum ning isibet arjap thip. Laso alam karjulong je APHLC atum ke tekak ke keche aso aphan amen ingthan vek nangji pu laso isibet dothek pu alam karjulong rat atum abirta kelong je APHLC ke AB ave pu alam karjulong pen ajok pini nelitum Singhason arat atum ta aning karong amatsi alanglitum dothek vangvedetlo. Nelitum pini meeting phalo nanglitum anta theklonglo kadiyo. Tongsekot non nini pen nithom angbong si nelitum aso meeting kephalang kevang ke-ong so kali, lasi nelitum adim ta dak Langso Kangthupri English School along amatsi nelitum thik athik detlo, lake chetong an arat pen nelitum an champlang sita chora peji lasi anuttin aning keme pen pini ok ta van abang dolo athe, ok ta non pensi chodetlo athe MP election te chethan aling ta haipo alam abang ke kadokave chethak dak koson te haihelo, monit atum lasonsi aning bilai sita kachethakji alam si avedetlo lasi haipo APHLC ke non MP election ke pu alam si monit atum along aning dolo lasi monit atum aning keme pen mane phokep kipi abang to ingkoi-vet kipi atum ta do. Komane do abang ke 300, 4, 5 kipi ta do. Lapensi nelitum pini abang ke ok an pahisap lo chora pruipo lasi pini pen ke nelitum kam adeng kachethak asonlo. Nelitum non MP election ke tibok helo pusi penap penap dik pen ke Singhason a constituency ke arong tin ta lut khaipo, kam keklem aji aphansi pini nelitum ke kachepangrumlo ba adeng kachepeklo. Lahelo alam ke abang ke. Long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! APHLC long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! J I Kathar long live! Long live! Long live! Angtong Ingti Kathar long live! Long live! Long live! Angtong Ingti Kathar long live! Long live! Long live! Angtong Ingti Kathar long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long live! Long live! Tribal unity long live! Long Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Prek longle di. Netum sangse. Prek longle di. Netum sangse. Prek longle di. Netum sangse.